الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Дала мукъалахь, тахана вай дуьйцур ду доьзалан сий хуьлуш долу хӀума, юрта а, мохка а юьхьӀаьржонах ларош долу хӀума, уммат толуш долу хӀума, бусалба динан кога хӀуттуш долу хӀума. Зуда дӀахьулъялар ду и, АллахӀа а, Цуьнан Элчано ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀа боху сурат Ахьзаб чохь: «وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا». Бусалба стагана, бусалба зудчунна а харжам ма бац, АллахӀа а, Цуьнан Элчано амар дича, АллахӀана а, Цуьнан Элчанна а Ӏеса хилларг билггал долчу тиларчу вахана. АллахӀа амар до сурат Ахьзаб чохь зударшка дӀахьулло аьлла: «يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين». ХӀай пайхамар, ахь ала хьайн хӀусамнаношка а, хьайн йоӀаршка а, бусалба нехан зударшка а, шайна тӀе дегӀ къайладоккхуш дохар доха, иза мелхо а герга ду уьш бовзарна а, царна зе ца хилийта а. АллахӀа амар до зударшка дӀахьулло аьлла, зудчун харжам бац АллахӀа шега дина долу амар кхочушдар бен. Зуда ларво еза, йоӀ хуьйла и, йиша хуьйла и, я хӀусамнана хуьлийла и. Зуда доьзалехь сий ду, стеган сий ду иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сий ларош кхелхинарг шахӀид ву. Зуда доьзалехь эхь ду, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхь хетар ийманан дакъошах цхьа дакъа ду. Кхечу хьадисехь боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الحياء لا يأتي إلا بخير». Эхьно дика бен ца дахь. Ӏеламнаха боху, зудчун эхь цунна дохар ду, зудчун эхь баьккха дӀадоккхуш долу хӀума цо шен меженаш Ӏораяхар ду, АллахӀа ма боху цо дохар ца леладар ду. Эхь бехк доцуш йолу зудчунах гена довла. Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الحياء من الإيمان والإيمان في الجنة». Эхь хетар ийманах ду, ийман ялсамани чохь хир ду. ТӀаккха ахь хьан йоӀ эхь хеташ йолуш кхиийча, ийман чохь ма кхуьу и, тӀаккха цо шен доьзал ма кхиабо ийман чохь, иштта къам, уммат толо. Эхь дӀадаьлча къаьсттина зудчуьнгара цо хӀуъа дийр ду, эхь массо а вочу хӀуманна турс ду, щит ю и. Дала амар деш боху зударшка дӀахьулло. Тахана цхьанне йоӀ ю и, я йиша ю и, делахь, ахь кханенна кхиош нана ю и. Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ийман чохь ши йоӀ хьалакхиийнарг шеца ялсамани чохь хир ву». ТӀаккха цхьамма хаьттара: «ХӀай АллахӀан элча, цхьаъ кхиийнарг хир вуй?» аьлла. «Хир ву», элира пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муьлхха зуда цхьанне нана ю, я хин йолу нана ю, хьанна лаьа шен нана вон хилийта, эхь бехк доцуш, я сий дайна, цхьанна а ца лаьа-кх. Цундела вай кхиош болу и хин болу наной, я вай йижарий ларбар боьрша стагана тӀехь ду. АллахӀа боху сурат Ниса чохь: «الرجال قوامون على النساء». Боьрша нах зударшна тӀехӀиттина бу. Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا كلكم راع». Хуийла шуна, шу хӀора а Ӏу вуйла. «وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора а жоп дала дезаш ву шен Ӏуналлехь долчух. АллахӀа жоп зударшкара дехна Ӏийр вац, зудчуьнгара доьхур ду, стагера доьхур ду. Ахь дӀа хӀунда ца хьулъялийтара, я ахь дӀахьулъяр хӀунда ца йитара аьлла. Масалан аьлча, хьан йоӀ я хьан йиша, я хьан хӀусамнана, механа чӀогӀа деза хьан жовхӀар ду и. Ийман мел доцуш волу стаг хӀума лачкъош ву. ТӀаккха хьо аравер вара и хьайн жовхӀар а эцна, нахана и дӀа а гойтуш, вер ма вацара хьо, ларор дара ахь и, лачкъадина кхоьруш я хьайгара и дӀадаккхарна кхоьруш. Оцу жовхӀаралла а еза ю хьуна хьан кертара йоӀ, цулла а чӀогӀа ларво езаш ю хьуна и. Хьан жовхӀар-м лачкъийча хьо юьхьӀаьржа хир вац хьайн нахана хьалха, я хьан сий дойур дац, амма хьан кертара йоӀ цхьа юьхьӀаьржо яхь, ахь дола ца дар бахьана долуш, ахь цунна дохар лела ца дайтар бахьана долуш, хьан керта эхь дагӀахь, тӀаккха ву хьо сийсаза, тӀаккха ду хьуна эхь. Хьан кертара зудчунна олуш дерг хьуна олуш ду, йоккхуш йолу цӀе хьайниг яцахь а. Хьайн керта зуламдарна кхоьруш ахь хьайн койна тухуш долу догӀа ду хьуна хьан кертара зуда. И догӀа нахе дӀа ма ло, и догӀа нахана мер кӀел ма Ӏитта, цара копи йоккхур ю хьуна хьан цунна. Айхьа ларде и догӀа, айхьа дола де цунна, сийлахь хир ву хьо, юьхьӀаьржа хӀуттур вац хьо хьайн нахана хьалха а, хьайн юьртана хьалха а, махкана хьалха а. Хьан кертара зуда хьасий ма ду, дуккха а меттигашкахь зуда хьалхаяьлла, нана хуьлу-кх и, дас я вашас кхиаре хьаьжжина. Зударийн дозалла наной бу-кх уьш, бусалба нехан наношийн дозалла, вай кхиош болу, хин болу наношийн дозалла доккха ду ислам динехь. Муха ду? Дуьххьара Маккахь Ӏийнарг ХӀаджар ю, ИсмаӀил-пайхамарийн нана ю и, Ӏалайхиссалам. Хьаж дан вахар ницкъ кхачахь, ислам дин богӀамашах цхьа богӀам бу-кх и. Хьаж дечу хенахь ХӀаджар ма-леладара дӀаса лелар ваджиб ду-кх, иштта хьо ца лелахь, хьан хьаж а, Ӏумрат кхочуш ца хуьлуш. Дуьххьара вай умматехь ислам дине еанарг пайхамарийн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана, вайн нана Хадиджа ю, зуда ю-кх и. Дуьххьара пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа а хӀоьттина ламаз динарг вайн нана Хадиджа ю. Дуьххьара шахӀид хӀокху вай умматехь иза Ӏаммарин нана Сумайя ю, зуда ю-кх и. Къуръан чохь доьалгӀа сурат ду-кх Ан-Ниса, зударий аьлла, боьрша нах аьлла-м дац, иштта дуккха а ду-кх уьш. Цундела хин йолу нана ийман чохь кхио еза, дохар леладайтарца а, ша ял ца лелийтарца а. Дола чӀогӀа дан деза, кхана АллахӀана хьалха а, хьайн гергара нахана хьалха а, хьайн тайпана хьалха а, къомана хьалха а юьхьӀаьржа хӀотта ца лаахь. Хин йолу нана дика кхиаяро хьан тайпа а, юрт а, мохк а табо, сий до. ТӀаккха хӀораммо а шечун дола дича-м шеко яц Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уммат талург хилар тӀехь. Къонахий кхиош ерг нана ю, вай тахана хин йолу нана кхиайо, эхь бехк долуш, цо тӀаккха къонахий кхиабо. Ӏеламнаха боху, эхь хетар стегаршкахь хаза далахь а, зударшкахь тӀех сов хаза ду и. Цхьана дийнахь пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа зуда тӀе а еана, цо элира: «ХӀай АллахӀан элча, цхьа лазар ду шена, и лазар тӀедеача кхетам чуьра йолий охьаюсу ша, АллахӀе доӀа дехьа шена, оцу лазарах ша дӀацӀанъе», алий. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Хьуна лаахь доӀа до ша, амма хьо собаре хилахь, ялсамани ю хьуна». ТӀаккха хӀун боху хьажахьа оцу зудчо: «Собаре хир ю ша». ТӀаккха боху оцу зудчо: «ХӀай АллахӀан элча, кхетам чуьра яьлла ша охьайоьжча, шен дегӀан меженаш гучу ма ялийта, алий, доӀа дехьа шена». ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дира цунна. Цул тӀаьхьа и зуда кхетам чуьра яьлла охьа масаза южа, меже гучу ца йолура цунна. АллахӀа пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀан жоп деллера. И ду бакъ долуш долу эхь, и ду сий, и ду шен кертара боьрша стаг ларар, цунна сий дар. ТӀаккха тахана ма эхь ду-кх шен кертара зуда дӀахьулъелла йоцуш арайолуьйтуш волу стагана. Хьажахьа Абу-Бакран йоӀ Асма, АллахӀ реза хила цу шинна а, Асма Зубайран хӀусамнана ю. Цхьа беш яра Асмаи, ша Ӏачу метте цхьа жима гена ву, хӀора дийнахь цига а йоьдий, хурманаш лахьйой, уьш яхьара цо шена а, шен доьзална а. ТӀаккха цхьана дийнахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вара шен асхьабашца схьавогӀуш. Цунна гира Асма гӀаш йоьдуш, хурмаш лахьо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀе а вахана, шен эмкал охьа а хаийна, элира цо Асмаига: «ТӀехьа тӀе хаьа, ша дӀаюьгу хьо». Асмас хӀун боху хьажахь, шен хӀусамден эмгаралла, ревность дагеара шена, эхь хийтара шена, ца хиира ша. АллахӀан элча и воллушехь, шена эхь хетта цунна, шен хӀусамден сий а дина цо. Тахана вай зударий ма сий дойуш ду. Вай уьш лар ца бар бахьана долуш, эхь бехк долуш уьш кхиа ца бар бахьана долуш, дохар ца леладайтар бахьана долуш, кхана АллахӀана хьалха жоп дала-м дезар ду вай. Ӏаишате гӀиллакхе, цунна эхь хетаре хьовса. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхча, Ӏаишати хӀусамехь дӀавоьллара, пайхамар шаьш кхелхинчохь дӀабухкуш ма-хиллара. Ӏаишат боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу чу йоьдура ша шен цхьалха дохарца, цуьнан хӀусамда ма ву и. Цул тӀаьхьа Ӏаишати да Абу-Бакар дӀакхелхара, иза а пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, улле дӀавоьллара. ТӀаккха шен цхьалха дохарца цу чу йоьдура ша, цуьнан да ма ву и. Цул тӀаьхьа Ӏумар дӀакхелхча, Ӏумара а цу шинна улле дӀавоьллара. Цул тӀаьхьа шен цхьалха дохарца тӀехӀотта ца яхара ша. ДӀакхелхина волу Ӏумарах, латта бухахь волу Ӏумарах эхь хетта Ӏаишатана, АллахӀ реза хила цунна. Иштта шен кертара стеган сий деш мел йолу зудчунна АллахӀ реза хуьлийла. Ӏаишат беллачеран бина лерам тахана вай дийна боллушехь, царна юккъехь Ӏаш доллушехь ца бо вай лерам. Юха а бехке мила ву? Вай ду-кх. Вай ду вай зударшна дола дан дезаш. АллахӀа хоттур долуш ду и вайга. Керста нахана, мунафикъ нахана дезарг ду бусалбанийн зударийн цӀермат лелар, эхь-бехк дӀадалар, амма вай бусалба ма ду, и зударий вай ма бу, уьш ларъян дезаш вай ду. АллахӀа боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллинарш! «قوا أنفسكم وأهليكم نارا», шаьш а, шайн доьзалш а кӀелхьарбаха жоьжахатех. Дуй вай тӀаккха зударий жоьжахатех кӀелхьарбаха гӀерташ? Дера вац, дохар ма леладе бохург-м. Муххале а иза ша жоьжахати чу тоьттуш ву-кх, АллахӀа лардойла вай цунах. Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «المرأة عورة», зуда Ӏаврат ду. «فإذا خرجت استشرفها الشيطان». Иза араяьлча цуьнга хьажар шайтӀано хаза до. ТӀехь АллахӀа ма боху дохар дацахь. Ӏеламнаха боху, АллахӀа ма боху дохар а доьхна шен гӀуллакхе араяьлла зуда, и юха шен хӀусам чу яллалц Ӏибадатехь ю. АллахӀан дуьхьа, АллахӀ резавар дуьхьа шен дегӀ хьулдина дера цо. ТӀаккха хийла хеза вайна цхьа тамашийна хӀума, нохчийн къоман юкъахь хилла аьлча тешар а воцуш, хила йиш йоцуш долу хӀума. Дас шен йоӀе дохар ца леладойту олий, я шен несий ца леладойту, я вашас, я хӀусамдас, я кхин волчо бен вац. Вай дийцарх АллахӀа а, цуьнан элчано а амар дича, цхьа хӀума де аьлла, оцу хӀумангахь харжам бац адаман, де аьлларг дарий бен. ТӀаккха АллахӀа а, элчано а амар дина долу дохар леладе аьлла, ахь муха олу ма леладе? АллахӀа хьанал диниг хьарам дар. АллахӀа хьарам диниг хьанал дар жима хӀума дац, чӀогӀа кхераме хӀума ду и. Шен кхане дика хилийта лууш цуьнга сатуьйсуш волчо дийр дац и къамел, хӀунда аьлча АллахӀа боху зударшка дӀахьулло, ахьа хӀан-хӀа ма хьулло боху. Хьан доьзаллах АллахӀа къинхетам бина хьуна дохар леладан лаарца а, и лелорца а. АллахӀа ша везарна дог дӀадиллина цунна, тӀаккха ахь муха олу хьайн доьзалге, хьайн йишиге, хьайн хӀусамнене АллахӀан Ӏеса хила? АллахӀа лардойла вай АллахӀан Ӏеса хиларх. Хьайн даьхнинал йорах ю хьуна айхьа кхиош йолу, хин йолу нана, хьуна дика дац и дӀахьулъялар. Цхьана бӀаьргах и ларъелча хьуна гӀоле дац? Вайна гуш, хезаш, хууш ма ду, АллахӀа ма боху дохар а доьхна араяьлла зудчун лерам алсам ма бо наха дохар доцучул а. АллахӀа ма боху дохар тӀедохар АллахӀан муьтӀахь хилар ду и. ХӀора ден, хӀора вашан, хӀора хӀусамден ма хаьа, АллахӀа ма боху дохар а доьхна зуда араяьлча цунна забарш ца йой, цунна ойхьаза къамел ца дой, и хаьа вайна дукха дика. Кхин а хаьа вайна, меженаш хьора яхана араяьлла зудчуьнга забарш йой, цуьнга ца догӀу къамел дой, хӀунда аьлча и къамел цуьнга ца дан билгало яц цунна тӀехь гуш. Шега хӀу а дийца мегар ду боху цо. Дохар жим-жима дӀадолу, цунна деш долу вон къамел алсам долу, АллахӀа лардойла вай, юьхьӀаьржо тӀейогӀу, вай олуш ма ду, юьхьӀаьржо мер кӀеллехь ю. ТӀаккха цецдовлу вай, чӀогӀа дика стаг яра, мегар йолуш стаг яра олий, оцу дена, я вашан, я хӀусамдена ша бехке ца хета. Хьо ву и юьхьӀаьржо хьайна тӀеяийтинарг, кхин цхьа а вац, хьо ву хьайн сий дайинарг, хьайн тайпа а, мехка а сий дайинарг хьо ву бехке. АллахӀа лардойла вай юьхьӀаьржонах а, сийсазаллах а. Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء». Боьрша нахана зударшал доккха питана дитина ма дац ша шел тӀехь. Дас шен кертара шен йоӀ дӀахьулъелла йоцуш арайолуьйту дера. И араяьлча цуьнга боьрша нах дӀахьоьжу дера. Цуьнга мел хьаьжна стаг къа латадо дера. Цуьнга дӀахьаьжна цара мел латийна долу къа оцу зудчун бехк болу дера. Доккха питана ду и. Иштта ша араялийтина йолу шен кертара зудчуьнга нехан боьрша нах дӀахьоьжий ца хууш ма вац и. Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء». Дуьненах кхералаш, зударех кхералаш, бану Исраилашна дуьххьара хилла питана зударех дара шуна. Хийла гина вайна АллахӀа ма боху дӀахьулъелла йоцуш араяьлла йолу зудчун тӀехула хилла питана, дов, цуьнга забар йинера, муьшка йинера олий, юха а цунна бехке вай ду. АллахӀа зударшка боху сурат Ахьзаб чохь: «ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى». Дуьххьара жахӀил заман чохь санна хазаллаш гойтуш ма лела. Шен дегӀ хьулдина йоцуш, массарна ган а гуш лелаш йолу зудчун мах байло, сий ца хуьлу цунна а, цунна кертара боьрша нахана а. ТӀаккха иштта зуьйш йолу йоӀ АллахӀа леладе аьлла долу амар дина, тӀедиллина долу дохар лелош йолу, дохар ма леладе бохуш зуьйш ю-кх и цунна гергара нах. Оцу зудчун бакъо яц АллахӀа дина долу амран Ӏеса хила. Цхьа агӀо лаха еза цо. Да валахь я кхин верг валахь, цунца дика а хилла, муха хилла а, айхьа лелош долу и дохар АллахӀана хьо муьтӀахь хуьлуш лелош дуй гойтуш, динан хаза гӀиллакх гойтуш, нохчийн хаза гӀиллакх гойтуш, кӀеда-мерза хилла а. Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». АллахӀа кхоьллинчунна муьтӀахь хир вац, АллахӀана Ӏеса хуьлуш. Вай ца боху шуна дений, нанний дуьхьал яла, АллахӀа лардойла вай цунах. Деца а, ненаца а кӀеда-мерза хила веза, амма АллахӀа аьлларг массо а хӀуманал хьалха даккха деза. КӀеда-мерза хилчахьана кхетар ду да а, нана а, кхин верг а хьайн хаза гӀиллакх гайтчахьана. Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله إذا أحب أهل بيت أدخل عليهم الرفق». Боккъала а, АллахӀана цхьана хӀусаман охӀло дукха баьрча, кӀеда-мерза бо уьш. АллахӀа царах дойла вай. АллахӀа дина амар дегӀ дӀахьулде аьлла, массо а бусалба зудчунна тӀехь ду и, важиб ду и. АллахӀа а, цуьнан элчано а тӀедиллина, виъ имам барт хилла ду и, массо а Ӏеламнехан барт хилла ду зуда дӀахьулъяла езаш хилар. АллахӀа а, цуьнан элчано а амар дина, важиб дина, тӀедиллина долу дохар ца лелош йолу зудчун бекхам, пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وشر نسائكم», шу уггаре вон зударий, «المتبرجات المتخيلات», шайн дегӀан меженаш хьулъеш боцурш, куралла йолуш берш, «وهن المنافقات», и зударий мунафикъаш бу, «لا يدخل الجنة منهن». Оцу зударех цхьа а ялсамани чу гӀур яц. Цундела хьо елча хьуна тӀедухана долу дохар дуй, марчо дуй, хьо елли хьалха доха хьайна тӀе и дохар, хьо елча-м хьала охьадухар ду хьуна. Кхечу хьадисехь боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «صنفان من أهل النار لم أرهما». ЖоьжагӀатта чу гӀур болу шина кепара нах бу, шена гина а бац уьш. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу заманахь гина бац уьш. Хьалхарнаш: «قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس». Бежан цӀогнаш санна хӀумашца нахана тӀехь таӀзар деш берш. ШолгӀаниг: «ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات». Зударий бу тӀехь дохарш а долуш, берзан болуш, шайн леларца техкаш болуш. ТӀелетта дохарш а долуш, я чекх са гуш дохарш а долуш, техкаш бохург сетташ бохург ду. КхидӀа боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها». Ялсамане гӀур бац уьш, я ялсаман хьожа кхетар яц царна. «وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا». Боккъала а ялсаман хьожа иштта а, иштта а генара схьакхеташ йолушехь. Вуй тӀаккха дохар ма леладе бохург, и зуда жоьжахати чу тоьттуш. Кхечу хьадисехь хӀун боху хьажа пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «سيكون في آخر أمتي رجال». ТӀаьхьара заманахь шен умматехь цхьа стегарий хир бу, шаьш маьждиге лелаш хир бу уьш, амма церан зударий муха хир бу боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «نساؤهم كاسيات عاريات». Церан зударий хир бу тӀехь дохарш а долуш, берзан болуш, тӀелетта дохарш а долуш, я чекх са гуш дохарш а долуш, я доций дохарш а долуш. КхидӀа боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «العنوهن فإنهن ملعونات». НеӀалт ала царна, боккъала а и зударий неӀалт хилла бу. Иштта АллахӀа неӀалт аьллачарах ю зуда, пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لعن الله الواشمات والمستوشمات». АллахӀа неӀалт аьлла нахана дегӀа тӀехь суьрташ дохкуш йолчунна а, татуировкаш, уьш шен дегӀа тӀехь йохкуьйтуш йолчунна а. «والنامسات والمتنمسات». Нехан цӀацӀамаш схьадохуш йолчунна а, уьш шен схьадохуьйтуш йолчунна а. «والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله». АллахӀа шена делла куц хуьйцуш, хазлуш шен цергаш хийра йохуьйтуш йолчунна а. Дохар лелор доккха хӀума муха дац, зудчунна и миччахь охьадаккха мегаш ца хилча. Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أيما امرأة وضعت ثيابها», муьлхха зудчо шена тӀера дохар охьадаккхахь, «في غير بيت زوجها», шен майрачун хӀусамехь йоцуш, «فقد هتكت ستر ما بينها وبين الله عز وجل». Шений, АллахӀаний юккъахь долу пардо дӀадаьккхина цо. Цхьана дийнахь пайхамарс элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боьрша наха шайн духар куралла еш, ког хьаьрканал охьадолуьйтуш волчун АллахӀ дӀа а хьожур вац аьлла. Умму Саламат элира, зударша хӀун дан деза аьлла, церан коч охьа ма йолу. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударша кӀажана тӀе кхаччалц охьаяхийта, ши ког ца гойтуш. Юха а элира Умму Саламат, тӀаккха ши ког гуш хилахь хӀун де аьлла. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин охьаялийта. Кхечу хьадисехь пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира цхьана зудчо: «ХӀай АллахӀан элча, шена тӀера духар деха ду, лаьттах а текхаш, тӀаккха и боьха чигаш текха, хӀун дан деза ша?» – аьлла. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀехь тӀейогӀучо дӀацӀанйо и. Масалан, цхьана боьха хӀуманна тӀехь текхна цунна коч, цул тӀаьхьа чан тӀехула хуьлийла и, я кхечу хӀуманна тӀехула хуьлийла и, бен дац, цо дӀацӀанйо и, нажасах бохург ду и, ламаз дан йиш йолуш. Ӏеламнаха боху, 1000 стаге ца далуш долу питана дало цхьана зудчуьнга, цо шен дегӀ дӀа ца хьулдар бахьана долуш. Зудчо духар лелор Ӏибадат ду и, АллахӀан муьтӀахь хилар ду и, хаза чаккхе хилар ду и, дуьненахь а, эхартехь а и ирсе хилар ду. Духар лелор эхь хетар ду, духар питана догӀа ду, шен а, шен кертара боьршанех сий дар ду духар лелор. Духар Ӏазапах кӀелхьарвоккхуш ду, духар лелор ялсамани боьдушах, некъашах цхьа некъ бу. ТӀаккха вай дийцина долу хӀокху АллахӀан, цуьнан элчан къамелах пайда а хилла, дохко а яьлла тоба динарг, АллахӀа дуьненан питанах ларйойла и, АллахӀа коша Ӏазапах кӀелхьарйоккхийла и, АллахӀа ялсамани лойла цунна. ТӀаккха зудчо лело деза духар, массо а Ӏеламнехан барт хилла, зудчо шен йолу меженаш хьулъян езаш хилар. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, зудчунна гайта мегаш йолу меже шиъ ю: юьхь, ши куьг. Кхин йолу ша йолу меже гайтар хьарам ду зудчунна. Юьхь, ши куьг хьулдан йиш хилча-м и уггар дезниг ду. Делахь и дан йиш йоцучо юьхь, ши куьг гайта мегар ду, кхин сов меже гайтар хьарам ду, хьаъ, хӀуъа бахахь а. Вай дийцина долу пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш кӀел йоьду кхин сов меже гайтинарг. ТӀаккха духаран бехкам бархӀ бу: цхьаъ, дерриг дегӀ хьулдеш хилар, шолгӀа, хаза ца хилар стеган бӀаьрга тӀехӀуттуш, кхозлагӀа, духар шуьйра хилар тӀелетта доцуш, диъолгӀа, духар хаза хьожа йогӀуш ца хилар, пхиъолгӀа, чекх са гуш ца хилар, ялхолгӀа, стеган духарх тера ца хилар, ворхӀолгӀа, керстанийн духарх тера ца хилар, бархӀолгӀа, са долу хӀуманна суьрташ ца хилар цу тӀехь. Бос муьлхха а мегаш бу, нехан бӀаьрга тӀехӀуттуш болу бос ца хилчахьана. ТӀаккха зудабер дӀахьулдар жима йолчу дуьйна а Ӏамо еза, амма 15 яьлча-м ваджиб ду цунна шен долу дегӀ дӀахьулдар. Жима йолчу дуьйна духар марзде, йоккха хилча духар тӀедуха баха дезар дац хьан. Жимачохь Ӏамийна Ӏилма тӀулга тӀехь даьккхина тойо санна чӀогӀа ду. Доьзал чӀогӀа ларо беза, питана низам ю хӀара. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قتل دون أهله فهو شهيد». Шен доьзал ларош кхелхинарг шахӀид ву. АллахӀа боху сурат ТагӀобун чохь: «يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم». ХӀай ийман диллинарш, боккъала а шу зударех а, шу доьзалех а шун мостагӀий берш бу шуна, царех ларлолаш. АллахӀа де бохучунна дуьхьал ваьлларг шен дегӀан лаамна тӀаьхьавезаш ву и. Ткъа дегӀан лаам марзош дерг шайтӀа ду. Оцу шайтӀано хаздо зудчунна, АллахӀа ма-бохху дӀахьулъелла йоцуш араялар, шен хазалла гучудаккхар. АллахӀа боху сурат Нур чохь: «يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر». ХӀай ийман диллинарш, шайтӀан тӀехь ма дазалаш, шайтӀан тӀехь вазахь, боккъала а шайтӀано боьханиг, вониг хьоьху шуна. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Шен дерриг уммат ялсамане гӀур ду, ваха ца лиънарг воцург. «قالوا يا رسول الله», асхьабаша хаьттара: «ХӀай АллахӀан элча, ومن يأبى?» Ялсамане ваха реза хин воцург мила ву? Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أطاعني دخل الجنة», шена тӀаьхьавезнарг ялсамане вахана, ومن عصاني فقد أبى, шена Ӏеса хилларг ялсамане ваха реза ца хилла. АллахӀана а, цуьнан элчанна а Ӏеса хилла, АллахӀа а, цуьнан элчано а леладе бохуш долу дохар ца лелийна йолу зуда а, и цуьнга ца леладайтинарг а. АллахӀа лардойла вай АллахӀана а, цуьнан элчанна а Ӏеса хиларх. АллахӀа доьналла лойла вайна, вай кертара зударшка АллахӀа ма-бохху дохар леладайта. АллахӀа Ӏалашбойла вай наной а, вай йижарий а. Доккха хӀума ду вай къоман хуьлуш лаьттарг. Эхь-бехк дойуш ду, вай ду и ларо дезарг. Вай зударий ларо дезаш вай ду, вай мохк ларо безаш вай ду, нах бохур бац вайна. АллахӀа боху сурат РаӀд чохь: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Боккъала АллахӀ нехан хьал хуьйцуш вац, нах шайн догӀмашца нисбаллалц. АллахӀа бусалба нехан хьал тодойла, АллахӀа нохчийн къоман хьал тодойла, АллахӀа хьалха ма-хиллара вай дай хаза гӀиллакхашка юхаберзабойла вай кегий нах. АллахӀа хьалха ма-хиллара вай наной оьздангалле юхаберзабойла вай зударий. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.